Bik ah caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Kan zapi kan ṭhu lai. Mipi kan zoh hna hin kan hnu lei ah khan nubu pawl kan i ton lio ah khan kan pastor te nih mipi hmai nan dir ahcun takhan ti kha chim bak hlah un ti natein chim lo awk hi ka ṭha tawn lo. Caan hi tlolh le ka duh ve lo caah khatlei kam ah maw hi tluk i a sunglawimi tikcu caan kan pale nih an hei kan seherh ve mi te kha nizan ti ni hrawng khan cun sia cung hi ka chawnh hnik. Asinain a a si lo mipi cu hmai ka khap hna lo nain ka ti khawh tawk te kha mu Bible ca lawng zong te ka rel te ko la tikhin kai tim ṭhan. Nizan sport day kha ka kal ve i ka ṭha ngai ko. I kan van ni pum le ka va khu hoi cu aw ma ta khan ka um le a zei si hmanh ah ka chim khawh tawk kha ka chim lai i mipi nih a ruah zia lila khi ka thiam ko u caan hi a sunglawi tuk ve ca hin acu ziahme ma cu a tuah khawh lo kan pa lan tampi ko a chim hna lo zong kha nan ka ti men lai na tein ka siang ve lo cu aw mah ca khan a ruah zia kha ka thiam te u lo ti kha zei hlan ah khan van langhter ta ka van duh mi a si i tu zing caan ah hin i hrawm ṭi hna usih ti ka duhmi hi Johan thawngṭha chungah khan a si lai i Johan thawngṭha dal kuanak caang sarihnak te ka rel lai i makhaka chungah khan kan si khawh tawk in tlonlen kha kan i zuam te lai. Caang sarihnak te Johan thawngṭha dal kua caang sarihnak te kha ka rel lai. Va kal law Salom tidil ah na hmai vaa phiah tiah a ti. Salom sullam cu thlah ti a si. Cucaah mipa cu a va kal i a hmai cu a vaa phiah i khua khuahmu in a rak kir ka nolh lai. Va kal law Salom tidil ah na hmai vaa phiah tiah a ti. Salom sullam cu thlah ti a si. Cucaah mipa cu a va kal i a hmai cu a vaa phiah i khua hmu in a rak kir. Bawipa nih Cathiang a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla kan cam ta lai. A kan daw biktu kan biakmi kan Pathian Bawipa hmasa bik an min thiang thangṭhat si ko seh. Minung hin hnabei kan tlong leng men sihmanhsehlaw na dawtnak thladem nih zeitik hmanh ah Bawipa na kan philh lo i Bawipa na kan umpi zungzal. Tikcu le caan ṭha nangmah thawngin kan hmu, na min thiang kan in thangṭhat. Tuzing caan ah Bawipa na fanu hi tlinglo nak ngai in na bia phuan ding ka dir. Pathian Bawipa he ka hmu a rami kan dihlak ca chimtu ngaitu kan karlak ah nangmah tu lamkaltu hong si ṭhan law na thlarau in kan dirpi ko sawh tiin khamtu Jesuh min na sinah thla kan camṭi kan Pathian. Amen. Ka van relmi kha zeidah si tiah cun a cunglei pakua in a thok khan nan van rel a si siah cun chuahka mitcawmi kong kha si. I Jesuh rianṭuannak hi thawngṭha pali Mathai, Mark, Luke, Mathai, Mark, Luke, Johan chungah hin thawngṭha pali ti si. Mah chungah hin Jesuh a rianṭuannak hi mah thawngṭha pali chungah hin caang 600 le caang 61 a um ti si. I caang 425 hi hrawng hi Bawi Jesuh rianṭuannak a si. Thawngṭha pali chungah caang 661 a um, hrawng a um i mah ah hin caang 425 hrawng hi Jesuh Khrih a rianṭuannak a si ti a si. I a olnak cun mah Jesuh Khrih a rianṭuannak 425 chungah hin Jesuh nih khuaruahhar thil a tuahnak kong ai ṭialnak hi 198 hrawng kha a si ti si. Asinain cu vialte cu a bik in Mathai, Mark, Luke, Mathai, Mark, Luke nih khan an langhter i ṭial hmasat bikmi Mark nih hin biapi in a chiahmi kha Mathai le Luke nih hin tampi mah zohchun mak zohchun hin tampi a chapmi zong kha a um ti a si. Asinain zei ruang dah cucu ka hei chim ti ahcun Johan ka rel ṭung. Zei ruang dah cucu a chim hnga nan ti lai na ka duhnak zawn te kha a um caah khan a si i asinain Johan nih hin cun khakha biapi tuk ah khin a va chia lem lo ti si. I sanatein khuaruahhar bak a tuahmi Jesuh Khrih nih khuaruahhar bak a tuahmi pariat in a langhter i a nun lio ah a tuahmi pasarih, a thih i a thawh ṭhan ka a tuahmi pakhat cu pariat in cun a langhtermi kha Johan nih hin a um. Le cu chungah cun hihi a chuahka mitcaw kong hi ai tel. I hiti minung ruahnak ah hin cun hi Bible ca ka rel zong ah hin hihi thawngṭha tampi kan theih, nai hrawnghrang zong kan theih bantuk rua ka ti. I hi kong hi mi tampi nih chim le phuan a si. Asinain hi Bible ca ka rel tikah hin Pathian hi khuaruahhar Pathian taktak a sinak kha ka thinlung ah hin a um ve. Zeicahtiah zeimaw pakhat khat ruangah mitcawt khi va tong sehlaw auter ṭhan hi a fawi kho men ko hnga. Asinain a chuahka te i a mitcawt tikah hin a mit nang zong hi an vai seng viar ko men lai. I sinatein cucu Jesuh Khrih nih a damter khawh. Kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zeizong a tuah khotu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Khuaruahhar cu a si. Cucaah cun Khrihfa na si hi nai palh bak lo, kai palh bak lo. A sunglawi tuk cu aw. Khrihfa biaknak chungah ai telmi kan si hi a sunglawi taktakmi a si. Le hi Bible ca ka rel hin ka khuaruah har ngaimi cu zei si tiah cun a tanglei vialte kan van rel ah khin Farasi miphun phungbia tlaitu pawl, keimah ai ti ngaimi pawl, hruaitu upa pawl hna thinlung chungah hin mi zeirel lonak hi an chan lio hin a rak khat ngaingai ti hi a fiang ngaingai mi a si. I nam nehnak te pawl khi a rak khat tuk timi hi ka hin a lang ko. Nu le pa nih fale cung hmanh ah a tuah awk a simi an nu le an pa nih an tlol tiin ka ruah. Zeicahtiah cun kha a chuahka mitcawmi kha rawl hal in a ummi a sinak kha hi Baibal ca chungah a um. Cucu a nu le pa kha a tanglei ah khan le Judah upa pawl nih hi an fa damnak kong ah bia an hal hna kha nu le pa kha midam si dawh an si ko. I zei an hei rel lo ning cu kan fa cu a upa ve cang le a ti. Bible ah hin a kum a ṭial lo nain a tanglei kan van rel ah hin a kum a upa ve cang le amah tein a sining i chim seh tiah an tinak a um. Le puitling hi mah mitcaw hi si dawh a si. Cu a chuahka bak in puitling tiang a kum ai ṭial lo ca hin kan fiang lo le sinatein a chuahka in a puitling tiang hi khua a hmu lo. A nu le pa nih an cawm lo ma si hnga kan thei kho lo. Rawl a halmi a si. Mah caah khan mi vialte nih an um an kal ah an hmuh i mitcaw bak a si ti kha zakhat zakhat an theihmi si. Sinatein cucu Jesuh Khrih nih khuahmuhnak a pek. Cucu tuzing caan ah hin cuka chungah cun cawlcang usih ti kha ka van duhmi a si. Zumtu kan nunnak ah hin harnak hi tampi a rak um. Khrihfa hlanlio kan pale kan Falam peng ah Khrihfa hmasa bik a rak simi Lungbang khuami Zainiat miphun Thangcin a tuanbia tlawmpal te van langhter ta ka duh. Zumlotu hna chan ah bawi hna nih atu Judah upa pawl hi an rak lo pah la ka ti. Ram uk bawi pawl, Laimi ram uk bawi pawl hi an rak lal tuk ve i anmah nih siseh timi pin kha an ṭih tuk. Mipi nih an ṭih tuk hna. Cu ṭih tuk ding in atu ralkap uknak bantuk hi si dawh a si an mi hruai dan hi. Mah tikah an rak ṭih tuk hna hmun ah hin Pu Thang Cin hi Khrihfa a rak cang. I Khrihfa a can tikah Hakha ah Carson siangbawipa nih hin tipil a rak pek. I cu tipil a va in ah cu i a rak lungbang lei a rak kir ah hin a thinlung ah siangbawi nu le pa sinah a rak timi cu hi tluk in Pathian a ṭhatnak, Pathian nih a ka dawtnak, zungzal nungmi pa Pathian a biami ka sinak, cawnpiak awk tlak Pathian, zeizong vialte a sertu, nunnak damnak a ngeitu Pathian kong hi ka va kir lai i ka khuami sinah ka va chim phuan lai ti kha a cah tak hna. Asinain amah hlan ah khan lungbang ah a rak phanmi midang an rak um i Thangcin kha ramdang pathian a bia tiah ram uk bawi an rak chimh. Cu tikah inn a phanh le cangka in ram uk bawi nih a va fuhmi cu na biakmi na, na Pathian na hlawt lo ahcun kan khua chungah hin kan thlai kan hnah in theipar a chuak ti lai lo. Kan tuah kan ṭuannak in thluachuah kan hmu ti lai lo. Zawtnak nih, fahnak nih, thihnak nih a kan tlunh lai. Tiah a rak ti i Thangcin cu khuachung in na chuak lai ti si. I khuachung in Thangcin hi chuah an rak timh. Lo hmun a ngeih i a lo hmun zong hi tlak an senh lo. Mah tikah cun a nawl peng hna i ka Pathian cu ka hlawi lai lo asinain nan duh lonak hmun ah lo cu ka tuahter ko u tiah a nawl peng hna. I mah ahcun zei lo dah an rak pek ti cun a hratmi hmun mu. Hlan lio ah kan pupa nih hi hmun ah hin khuachia an um ti bantuk an rak ruahmi a sarmi hmun ah khan hmun an rak pek. Cuka dah ti lo cu kan in pek khawhmi um lo tiah an rak ti. I biatak maw ram uk bawi cucu na ka pek taktak ko lai maw a ti. Cucu na tuah ngam si ahcun tuah ti kha si. A ṭha ti leklak a liang in a herhmi thingtuknak vialte ai ken i lo kha a vah a ṭuan. I cu hmun in cun an khua chungah thlai theipar tam cem a hmuh. Cucu siangbawinu le pa zong kha a chimh hna i siangbawinu nih a rak ṭialmi chungin tawite ka van chimmi a si. Pathian ka hlaw lai lo, ka zumh cangmi Khrihfa hna an Pathian hi a nungmi a si. Cucaah cun Khrihfa si kha hnulei ka chit kho lo tiah Thang Cin nih a rak ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Congkham timi pa hi a um ve. Amah zong cu Khrihfa a hung cang. Cu tikah Congkham hi a khuami nih khan na hlawt lo ah ram uk bawi nih tangka 30 kan pek lai i mah ramdang Pathian na biakmi hi na hlawt lai tiah a ti. Tangka 30 kha kha lio ahcun zeitluk dah rak tam lai mu? Ngun tangka an rak hmang lai cu. Nain a duh lo. Asiahcun na lungtling lo maw tam deuh kan pek lai. A nawl lengmang nain ka biakmi ka Pathian ka hlaw kho lo. Ka nunnak hi amah nih a ka pekmi ka si. Cucaah cun hnu ka chit kho lo ti kha Congkham a bia hi rak si ve ti si. Le mah tikah cun asiahcun ramdang Pathian na piakmi hi hnu na chit lo ahcun tuk nai huah lai hi a ti. Congkham nih a lehnak cu ka tu ko u ti kha rak si. I an khua chungah a ṭhawng timi pa pathum ram uk bawi nih auh hna i ṭhi fung ṭhi fung cu kan fale nih nan thei lo men lai. Mau khi cu bamboo nan hei theih ti mah nak khin a ṭhawng deuhmi si ṭhi cu. A ṭhawng tuk i a ei a pinmi si. I mah ṭhi fung kha pek hna i minung pakhat nih 15 cio voi 15 cio nan tuk lai ti si. Minung pakhat nih a ṭhawng min a tuk i voi 15 a tuk ah hin a zeihmanh a poi lo. A voi hnihnak pa nih a tuk i a celh ti lo i vawlei a tlu i a kut kha thlir le um rih u tiah a ti hna ti si. I Pathian sinah thla cam. Bawipa, hi ṭhi ṭhet fung tuknak hi in khawhnak ka pe tiah thla cam. Cun a pehmi cu Stephen thlacam bantuk khan hi hna nih hin an tuahmi hi an theih lo caah a si. An cungah sual phaw hlah. Cucu congkham a thlacamnak a si ti si. Mah te cu ram uk bawi nih khati thlacammi te kha a rak theih. I kha ka tu cang u minung pakhat nan tang rih kha tiah a ti hna. I mah ahcun ram uk bawipa kha khati thla a cammi te kha thinlung chung a hna nih a theih tikah khan a thinlung chungah rian a ṭuan si lai cu. Tlawmpal te kan hnu a tolh. Ai zuk pah ziahmah ti si i mah a donghnak bik pa nih hin a dihlak a tu ngam lo ti si. Cucu Thang Cin nih hin ninga chung tisa in a thlop ti si an tuanbia. I kan pa le hna zumtu hmasa hna nih hin an Jesuh Khrih hi khamhtu le bawi an cohlan hnu ah hin zei bantuk harnak hmanh nih hin a rak ṭhial kho hna lo. Jesuh Khrih a rak zultu hna hi cu hei ruat hmanh u Jesuh Khrih an sinah a um le an hmaika ah hin keimah nih ka hei i ruahmi mu an hmaika khuaruahhar thil tampi a tuah hna le aw kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih hi kan i palh lo hi tuak law hi a chuahka mitcaw mi hmanh damter ko. A ke a beimi hmanh khi a kalter ko hna. Ti hmanh kha mitsur hang a canter ko hme cu an zumh la hmate si lo maw? Asan kan pa le Khrihfa hmasa hna hi Pathian bia an theih bak in an zumh cang hnu ahcun zeihmanh nih a rak ṭhial kho hna lo. Zei bantuk harnak hmanh an ton ah khan Khrih hnu ah an chit, an chit ti lo. Hika ah hin mitcaw a chuahka mitcaw pa hi Farasi upa hna nih zei ruang thengte ah hme mihi hi a ziah rawl a hal ko mi nih atu han a mithi khua a hmuh hnga an ti tik ah khan an khuaruahhar i biahalnak tampi a tanglei damnak kong ah Farasi mi nih an dothlat a ti kha mu 13nak in a tanglei khan bia khi an hal thluahmah cu a pakhatnak ah cu aho nih hin dah ka dam ti cu a hngalh mitcaw pa nih mu ka dam ti cu khua cu ka hmu ti cu a hngalh nain zei ruangah dah ka dam ti kha thei lo cun zeitin in dah ka dam ti kha cu a theih ve vawlei kha a lak i ka mit ah a benh le Solom tidil ah va kal law na hmai vai phiah ti le ka va kal i ka hmai ka vai phiah i ka dam a ti. A damnak kong kha cu a theih. Asinatein damtertu hi zei ruangah hin dah ka dam timi kha ai thei lo. I an hal tuk tikah khan zeitindah a ti tiah cun a pakhatnak ah hin zeitindah a ti tiah cun mipa pakhat mipa pakhat kha ra le vawlei kha a lak le ka mit ah a benh le ti kha si mipa pakhat lawng in a ruah men. Jesuh Khrih kha mipa pakhat a ti. Cun an van hal tuk tikah a tanglei ah khan amah cu profet a si a ti. Profet cu awlnak cun Pathian an si lo cu. Profet cu Pathian an si lo. Chimphuangtu khan si profet sining nan theih ko. Kha lawng men in khan Jesuh Khrih kha a hmuh ko. Asinain a tanglei kan van zoh tikah cun a ka damtertu hi a nungmi Pathian, damnak ngeitu, zungzal a hmunmi Pathian a si kha a van i fiang. Cucaah cun Bawipa ti a van kawh i a sualnak kha a van i hmu i Bawipa thawngin damnak ka hmu ti kha a van i hngal i a thangṭhat i khupbil in a biak ti kha a tanglei ah kan hmuh. Sinain cu tluk in an fa kha Pathian nih Jesuh Khrih nih damnak a pek i khuahmuhnak a chuahka bak in a nu le pa nih an herh ning in an tawlrel piak ve men ko lai nain an fa khuahmuhnak ah san an rak tlai lo le asinain zei ruangah dah Farasi upa hna nih hin zeitindah nan fa hi khua a hmuh ti an hal tikah hin a nungmi Pathian nih damtertu Jesuh Khrih nih damnak a pek tiah an thangṭhat ve hnga lo ti khi ruah awk a um ngaingai. An rak thangṭhat bak lo. An i thawh le ziah puitling a si cang amah khei nan hal khawh ko tiah an ti men ko. I nu le pa tampi nih kan fale nih Pathian dawtnak an theih ahhin nu le pa tampi hi san a tlai lomi hi hna bantuk hi kan si ve men ko la. A bik in keimah hna hi ka fapa Justin a lam tawn ah khan van van nu nih a ka ti tawn cu siamah lam ve lam ve na fa khi na hmu lo maw a ka ti. Ka thinlung hin zeitluk dah kai lawmh ve mu a lam ah khan khi kai lawm tuk ve ko nain ka tuah kho lo. Cu zong cu keimah ka chambau bak si cu. Hi hna a nu le pa bantuk hi ka si ti hin kai ruat ve. Cucaah cun hi an fa nih hin Jesuh Khrih nih damnak a ka pek i khuahmuh khawhnak hi tluk in ai dawhmi hi tluk in a ṭhami Pathian thil ser hmuh khawhnak a ka petu ti i thang a ṭhat lio ah khan a biak lio ah khan a sinah lawmhnak a chim lio ah khan a nu le pa kha cu hruaitu kha an ṭih hna i an i phet chem ti. Zeicahtiah cun an phung ah hin Judah biaknak kaltak in Khrih lei an ṭan ahcun an pumhnak chungin chuah a si. Cucu anmah nih hin chuah pumhnak chungin hruaitu hna upa hna nih chuah ding kha an ṭih tuk. Asinatein Congkham le Thangcin nih an ṭih lo. Tuk zong kan tu ko u, kan biakmi Pathian kan hlaw kho lo. Khrihfa kan sinak hi hnu kan chit kho lo. Cucu an i tlaihmi a rak si. I tuzing caan zong ah sawm kan duh hna i keimah zong hi sawm kai duhmi cu zeite si tiah cun Pathian nih hin hi tluk hin thluachuah a kan pek. Atu kha hi tluk hin vawlei a buai le mi tampi nih New Zealand le Australia hi a luat lai tiah vawlei ralpi pathumnak hi a tho hrimhrim lai le asinain vawlei cungah hin ram pahnih lawng a luat lai, cucu Australia le New Zealand a si. An chim pah cu mu, an rak au chung. Khakha na hmuh tikah khan na hna ngam hlei hlah. Bawipa nih an hmuh ko. Bawipa umpinak kha na sawm lo ahcun na luat hlei la lo. Bawipa hi zeizong tuah khotu Jesuh Khrih hi a si ti kha kan kaa lawng nih a chim a si i kan thinlung dihlak in kan i seh chih ṭung lo ahcun cucu kan luatnak si hlei lo. Cucu kan mit khuahmuhnak si hlei lo. Kan hna ngam awk a si hlei lo. An pe chapmi cu luat hmanh hna selaw mui padap lakah khuan sala timi an um ve cu. Sinatein Jesuh Khrih a zummi kan si. Khrihfa kan si. Cucaah cun cu kan Khrihfa kan sinak kan biaknak hi zeitik hmanh ah hnu a chitmi si hlah usih. Ziah na sining keimah cu Khrihfa ka si ko. Na ID vialte ah khan Christian na va si ko hnga nain a lawng khi si khawh a si cu. A lawng khi si khawh a si. A tak si lo khawh a si. Damnak kan hmuh hmanh ah khin, hi tluk hin thluachuah kan hmuh hmanh ah khin, ruah lengmang lo awk hi a ṭha lo cu. Ruah lengmang lo awk hi a ṭha lomi cu lai lei kan dirhmun kha ruah lengmang lo awk ṭha lo. Kan va tlun tikah an ṭhangcho kan ti nain a si kho hlei lo. Kan sifah le kan santlaih lo kha cu amah ning si ko. A rummi cu an rum ve hmate. Sihmanhsehlaw hi tluk hin na bank ah phaisa um lo zongah na nun a nuammi hi lai lei kan si lo, kan teh bal lomi si cu. Hi thluachuah hi hi chuahka mitcaw a nu le pa nih a sung cemmi fale hi Pathian sin i kan hmuhmi ro sang bik an si. Cu an fa nih khuahmuhnak a hmuh tikah lawmh an theih lo bantuk hi kan nun ah hin si sual lai hi phan a um taktakmi si. Damnak Pathian kha kan hnu kan chit dingmi hi phan um taktakmi si. Zeizong thil tu tik khotu Jesuh Khrih hnu kan chit dingmi khi phan a um taktakmi si. Cucaah cun nifatin te kan nunnak ah hin Zakia nih khan khatluk milai upa pi a tar dengmang mi va si cang men la aw Zakia kha Jesuh Khrih hmuhnak dingah khan mi zeihmanh kei uh saih lo chaw mi zeihmanh awlnak cun Khrih tonnak dingah khan zei a rel hna lo. Thingkung bak a kaimi kha tuak hmanh u. Atu keimah hi thingkung Jesuh Khrih ton dingah thingkung kai ti hna sehlaw ka kai kho bal la lo cu hi. Ka ṭih cu asinatein ṭihnak ningzahnak vialte ka hlonh in dawh Jesuh Khrih a ton cu aw. Cucaah cun nihin ni ah in sawm hna ka duhmi cu zeidah si tiah cun harnak hi tampi zong kan ton te men ko lai. Muihnak zong kan ton te men ko lai. Asinatein damnak a ngeitu taktak, thluachuahnak a ngeitu taktak hi Jesuh Khrih lawnglawng a si. Cucaah cun Jesuh Khrih tu kha fuh ko hna usih. Zeitik hmanh ah nai palh lai lo. Cucu tuzing caan ah hin in hrawmh hna ka duhmi a si. Bawipa a ṭha. Tluang tein tam zong kai tim ngam lo cu a ruang cu kan hnu lei kha mual ka pho tuk kan hnu lei kha chan ceu lawng ka chim manh mah bak a dih mi kha ka ngaihchia tuk ah Pathian zeitindah ka chung hin khua na ruah ti bak hi vai ka thinlung hin thla ka cam ve ka ning kha a zak E asinatein kan ca hin a ṭha bik in khua a khang zungzal tu hi Bawipa a si le kanmah nih kan ruah khawhmi kan tuah khawhmi khi a um lo le hiti bantukin tlamtling in caan ka hman khawhmi hi Pathian dawtnak si kai lawm tuk hringhran Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Jesuh Khrih damtertu Pathian sin lawnglawng ah hin kan nunnak kan sining dihlak hi ap in amah he kar hlang ṭi ko hna usih ti kha Chongkham le Thangcin nih an biakmi Pathian zei bantuk hmanh nih hnu a chitter hna lo bantukin kannih zong Khrih kan zumhnak ah hin kar hlang zungzal ko hna usih ti kha tuzing caan ah tawite in hrawmh hna ka duhmi si. Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.